nou ti kozri pou baze lor bann resipian de zakat, setadir bann ki merit pran zakat, bann ki merit pran zakat. Sa pa deside de kote nou, se Allah subhanahu wa ta'ala limem finn mansionn dan Quran Majid, Furqan Hamid, Soura Toba, verse 60, kot klerman verse la mansionn wit kategori bann personaz, wit kategori bann personaz ki merit pran zakat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. صدق الله مولانا العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azordi, inshallah, nou ti bayan, nou ti kozri pou baze lor bann resipian de zakat, setadir bann ki merit pran zakat, bann ki merit pran zakat. Sa pa deside de kote nou, se Allah subhanahu wa ta'ala limem finn mansionn dan Quran Majid, Furqan Hamid, Soura Toba, verse 60, kot klerman verse la mansionn wit kategori bann personaz, wit kategori bann personaz ki merit pran zakat. Alor, nou vinn enn par enn lor sa wit kategori la ki Quran Majid, Furqan Hamid finn mansione. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات. Allah subhanahu wa ta'ala dir ou koumsa, ki sadaqat, kisannla ki merit sa, sa sadaqa, sa zakat la, kisannla ki merit sa? للفقراء. Premie kategori, se bann foqara, se bann fakir. Bann fakir. Donk la, li inportan pou nou konpran e pou nou detay lemo fakir. Fakir se bann personn koumsa. Fakir se bann personn koumsa ki zot an difikilte. Zot an difikilte. Zot ena manze, zot ena bwar, zot ena zot lakaz, zot ena zot lakaz, zot ena bann bezwin. Me se bann dimoun koumsa ki zot pena nisab ki shariat finn met la ki shariat finn fixe, zot pena sa nisab la. E nou ena plizier kategori bann fakir, nou ena plizier kategori bann fakir. Mo donn zot enn de bann exanp. Enn dimoun, enn frer oubien enn ser, li kapav, li ena so lakaz, li ena so travay, me li pa pe resi zwenn de bout. Li pa pe resi zwenn de bout. Dimoman li pe travay, so reveni bien mwins. Kan lafin di mwa, li pe pran sa lapey la, li pe vini. Kan li pe aste sa rasion la, li pe pey so delo, lalimier, telefonn. Finalman, li trouv, kouma dir, pa pe res preske bizin dir nanye dan so lame. Vedir li pena sa cash in hand kouma dan so lame. Be enn dimoun koumsa, ki pena, pourtan li pe viv, li pe travay, li pe gagn so mwayin de viv, li pe gagn so pin, me li dan difikilte. Dan ki fason? Ki li pe resi debriye li, pe resi gagn so rozi, me kan pe pey so delo, lalimier, et cetera, finalman, li pa pe trouv nanye pe reste. E la, parfwa arive omilie, li pa kone kouma pou al aste, sipa enn legim, kouma li pou al aste enn tel, tel kiksoz, li trouv limem an difikilte. Se bann dimoun koumsa ki shariat dir zot fakir. Kifer? Parski bann dimoun koumsa, zot pena nisab. Zot pena nisab. E dan mo premie kozri ki mo ti fer apropo zakat, mo ti dir klerman koumkwa enn personn, kan li ena 27 556 roupi, lerla, li enn personn koumsa ki nou dir li ena nisab, li vinn sahibi nisab, e 1 an traverse lor la, without any debt, vedir li pena det nanye lor li. Be la, seki arive, kouma mo finn explik ou la, dan premie kategori, li pe travay, li pe fer tou, me selman ki arive, nanye pa pe reste dan so lame. Be enn dimoun koumsa, shariat dir li enn fakir. Enn deziem kategori nou kapav pran, li kapav, li pena lakaz, li kapav pena lakaz, me li pe res dan lwaye, dan rent, li finn pran lakaz loue, li pe reste avek so lafami, li pe travay, kan li pe travay, li pe vini, pe pey lokasion, pe pey so delo, lalimier, et cetera. Finalman, li pe trouv li an difikilte. Li pe trouv li an difikilte, li osi li fakir. Kan li pena enn som ki pe resi akimile, li pena okenn larzan kom cash in hand, e sa dimoun la osi, li enn fakir. Donk, fakir, se bann personn koumsa, zot pe gagn zot rozi, zot pe kapav viv, me zot pa pe kapav zwenn de bout kouma bizin. Me se bann dimoun koumsa ki shariat inn dir, zot kapav pran zakat, zot merit sa zakat la, kifer se bann ki nou Koran Majid, Furqan Hamid finn dir, fuqara, se bann fakir. Bann fakir. Me enn kiksoz ki nou bizin konpran, pa lor tipti, tipti kiksoz, kouma dir nou tir pretex, nou dir nou enn fakir, tel, tel zafer. Me kouma mo finn fer konpran, li enn kiksoz inportan, koumkwa enn dimoun kan napa pe kapav zwenn de bout, alor li kont dan fakir. Alor li kapav, e shariat finn dir, Koran Majid, Furqan Hamid finn dir, se bann ki merit pran zakat, kapav donn zot zakat. Deziem, seki Koran Majid, Furqan Hamid finn mansione, se wal masakin. Wal masakin, se bann miskin, bann ki pov. Kan nou konpare fakir avek miskin, shariat dir koumsa, miskin, li pli pov ki bann fakir. Li pli pov ki bann fakir. Bann miskin, zot vreman dan difikilte. Sa se bann kategori dimoun ki pena mem lakaz zot. Zot pena mem lakaz. Parfwa zot kapav ena enn ler manze, deziem ler manze, pena. Zot ena bann vetman, ena bann linz, e parfwa zot pena enn deziem resanz, ouswa zot pena enn trwaziem resanz. Se bann dimoun koumsa. Donk, sa se deziem kategori dimoun ki Koran Majid, Furqan Hamid finn dir koumsa, ki se bann ki merit pran zakat. Trwaziem kategori, wal amilin. Amilin, se bann amil, bann ki kolekte zakat. Bann ki kolekte zakat. Dan bien lepok avan, dan lepok avan, bann lerwa osi ti pe met bann amil pou al kolekte zakat. E an retour, sa bann ki kolekte zakat la, sa zot travay sa. Se zot travay. An retour, lerla ki arive, lerwa, bann badsa, ti pe donn zot enn reveni. Ti pe donn zot enn parti ladan. Alor, se Koran Majid, Furqan Hamid ki finn mansionn sa, ki bann amil, zot gagn drwa pran zakat, zot merit sa zakat la. Sinon, azordi, nou trouve, ena plizier bann frer, plizier bann frer, de kote tel asosiasion, de kote tel, nou kapav dir, li kapav enn asosiasion, parfwa nou kapav dir bann kote bann Darul Uloom. Alor, seki arive, volonter, zordi dizour pe disparet, pe ale. Nou pa trouv sa bann volonter ki bizin la. Me la, seki arive, si ou met enn dimoun, an retour, dir pena problem, mo donn ou enn poursantaz, alor li panse koumkwa, aster, kan mo gagn sa poursantaz la, alor, seki arive, mo kapav depans mo letan, alor al kolekte bann zakat, savedir dir li pa enn problem, li fer so zefor, li al kolekte zakat pou sa lasosiasion la, e an retour, ou kapav donn li enn poursantaz, parski pa nou ki dir sa, se Koran Majid, Furqan Hamid ki finn mansionn sa, ki bann amil kapav pran zakat. Katriem kategori, se muallafati qulub. Finn mansionn sa, muallafati qulubuhum, vedir muallafati qulub, se kisannla? Se bann dimoun koumsa, se bann dimoun koumsa ki, zordi nou kapav dir, se selwi ki finn fek aksepte Lislam, selwi ki finn fek aksepte Lislam, e la, nou konn bien, kan ninport kisannla aksepte Lislam, apre sa, seki arive, dan enn fason arive, parfwa lafami rezet li, kifer li finn aksepte lot relizion, li finn aksepte Lislam. So lafami rezet li, sipa intel, intel pe rezet li, li finn koupe avek so bann lafami, li trouv li an difikilte, parfwa li kapav finn perdi travay tou. Me la, dan sa ka la, sharia dir koumsa, ou kapav ed sa dimoun la atraver zakat, ou gard li solid, ou gard li ferm anver Lislam. Donk, ed bann dimoun koumsa, bann new convert, seki fek aksepte Lislam, atraver zakat, ou gagn drwa pou ki gard zot ferm anver Lislam, kifer se bann dimoun ki, kan zot finn aksepte sa relizion la, parfwa zot trouv zot mem koupe, e parfwa zot trouv zot an extra difikilte. Donk, shariat finn dir koumsa, atraver zakat, kapav ed zot. Sinkiem kategori ki Koran Majid, Furqan Hamid finn mansione, se wa fir riqab. Wa fir riqab. Riqab, dan nou kontex, sa lepok aster la, li pa la. Parski dan lepok avan, riqab, se bann esklav. Bann esklav ki ti pe met zot lor marse, zot ti pe aste, zot ti pe vande. E la, seki arive, atraver zakat, ou kapav liber enn esklav. Atraver ou zakat, ti pe kapav liber enn esklav depi so propriyeter. Me dan sa lepok la, dan nou kontex, li pa aplikab, Me ena enn deziem alternativ ki nou kapav trouve. Nou kapav, ena li, e li existe. Ena boukou dimoun dir ou koumsa, wi, sa napa aplike, me mwa, mo trouve koumkwa ena enn alternativ, ena enn kiksoz koumsa. Se kwa? Parfwa arive, zordi zour nou pa trouv bann otaz, pe pran X, Y, Z, pe pran bann zournalis lor otaz, e finalman, parfwa ki arive, zot dimann ransom pou ki zot kapav liber li. Ena li. E li existe. Me dan sa ka la ki arive? Si arive, ena kit mizilman, ena kit frer oubien kit ser, ki kikenn finn pran li an otaz, e zot pe dimann ransom pou kapav liber li. Dan sa ka la, shariat dir ou, shariat dir ou, ou kapav servi le mwayin zakat, ou kapav liber sa frer la oubien liber sa ser la. E se sa mo pe dir, mo pe fer konpran, koumkwa ena enn alternativ de riqab. Esklav napa existe, me sannla existe. Nou kapav servi sa lamone zakat la pou nou kapav liber sa frer, sa ser la ki an otaz. Si zot pe dimann bann ransom, e li koumsa. Oubien, li posib, enn lot alternativ ankor. Finn trap enn frer, finn trap enn ser, finn ferm li. Finn trap enn frer, enn ser koumsa, zot finn ferm li. E sa frer la, sa ser la, ki finn et ranferme lot kote, li pe dimann kosion pou kapav tir li. E li dan difikilte, pa kapav, e li enn dimoun inosan, li pov. Li pov. Dan sa ka la, ki pou fer? Eski kapav servi lamone zakat? Kapav servi. Kapav servi lamone zakat pou kapav pey so kosion, tir li deor. Parski zordi zour, tou zafer li existe. Tou kiksoz existe. Kapav pran ou, sirtou bann dimoun relizie, et cetera. Kapav pran ou kom enn teroris. Kom enn teroris, finalman, ferm ou. Lor dout. E si ena enn dimoun relizie, bann dimoun saz, bon, zot pena mwayin. E zot trouv zot mem ranferme laba. Zot inosan, ki pou arive? Eski kapav servi lamone zakat? Kifer pa pou kapav servi? Kapav servi lamone zakat pou pey sa kosion la pou tir zot. Donk, seki mo anvi fer konpran, dan riqab, dan riqab, kapav servi lamone zakat pou sa bann alternatif ki mo finn mansione la. An avan, Koran Majid, Furqan Hamid dir koumsa, wal gharimin. Gharimin, bann gharim se kisannla? Bann gharim se selwi ki finn andete. Zot finn pran det. Zot finn pran det, e pwi sa, zot trouv zot mem dan difikilte. Zot trouv zot mem an difikilte. Sa kategori la, bann dimoun koumsa kapav ed zot atraver zakat, pey zot det, soulaz zot, pou zot kapav viv. Alor, det, nou ena plizier kalite det. Nou ena plizier kalite det. Zordi dizour, nou trouve dan kontex Moris mem, plizier bann frer, plizier bann ser, si azordi, ou anvi ena enn bout terin, ou anvi ena enn lakaz, ki arive, ou bizin tap laport labank. Ou bizin tap laport labank, sinon pa pou kapav. Ki arive, ou pe tir enn loan. Kan ou tir enn loan, ki arive finalman? Ou al andete. Ou bizin tir par milion, e ou al andete. La, seki arive, dan sa bann ka koumsa la, si enn dimoun inn andete, e kote mwayin, li trouv limem an difikilte, li gagn drwa pran zakat pou ranbours so det. E koumsa, li kapav det kote labank, li kapav det dan magazin osi, tou posib. Dan magazin osi, parey. Ou pe pey det, ou pe pey det, ou pe ale mem, e ou dan difikilte finalman, kan ou andete, setadir dir koumsa, ou gagn drwa pran lamone zakat pou pey det. An avan, lot, nou vinn lor setiem, Wa fi sabilillah. Li dir fi sabilillah, se kwa sabilillah? Selwi ki dan semin d'Allah. Vedir ou gagn drwa donn ou zakat bann dimoun ki dan semin d'Allah. Sa se kisannla sa? Se bann dimoun koumsa ki zot pann koze, zot pe rod fer jihad, zot pe rod fer jihad, zot pe sorti dan semin d'Allah, e zot pena mwayin. Zot pena mwayin. Donk, bann dimoun ki pe sorti pou lager pou Lislam, pou lager pou din, pou lager pou sa relizion la, e zot pena mwayin, ou kapav donn ou zakat sa kategori la. Ou kapav donn ou zakat sa kategori la. Koumsamem, nou ena bann zanfan, ki kapav gran dimoun osi, ki finn sorti dan semin d'Allah, pou al sers ledikasion din, oubien zot pe sers ledikasion din, ou kapav donn zot zakat, zot merite, parski zot dan fi sabilillah. Koumsamem, li dir ou koumsa, witiem e dernie kategori, wabni sabil, bann ibn sabil. Se kisannla? Se bann mosafir, bann vwayazer. Se bann mosafir, zot finn sorti, zot pe vwayaze. E finalman, ki arive, kapav zot finn sorti dan enn plas, zot finn al bien lwin, zot finn kit zot pei, zot finn al dan enn lot pei. E kan zot finn al lot pei, zot ena zot mwayin, zot pran, zot ale. E la, ki arive, swa zot kapav perdi tou, voler inn pas ar zot, ouswa zot al enn plas ki zot pa kone kot zot gard zot larzan, zot perdi zot larzan, e la, zot pe trouv zot mem dan difikilte. Zot trouv zot mem dan difikilte. Zordi zour, nou konpran, ena tou kalite fasilite, nou konpran. Me parfwa, kapav arive, li kapav arive ki sa personn la, li trouv limem dan difikilte, mosafir la an difikilte, e la, ki pou arive, li dir ou koumsa, li gagn drwa pran lamone zakat, li gagn drwa pran enn som pou li kapav debriye kot li ete, ziska ki li retourn so pei. Vedir enn mosafir gagn drwa pran zakat kan li dan difikilte, kan li dan difikilte, kouma mo finn dir, si li al perdi so mwayin laba, li ti ena, li pran, li ale, kan li al perdi li, oubien bann la inn pas ar li, zot inn kokin li, la, dan sa ka la, li gagn drwa pran lamone zakat pou li kapav sirviv laba, e sa kalite dimoun la, konpran mwa bien, sa kalite dimoun la, zot ena tou zot, zot ena zot lakaz, zot kapav milioner alaryer. Me seki inn arive kan zot finn sorti kom enn mosafir, kom enn vwayazer, malerezman, zot trouv zot dan difikilte, swa voler inn pas ar zot, swa zot perdi zot mwayin, e zot finn vinn dan enn sitiasion la, kot Shariat dir koumsa, ki kapav donn zot zakat pou tir zot dan sa difikilte la. Donk, vwala wit kategori bann personaz ki zot merit pran zakat. Inshallah, dan nou lot prosenn edision, nou pou vinn lor bann masail, lor bann mas'ala, bann rulings, kot li vreman bien, bien inportan ankor, kot nou pou koz enn kout, kan nou pe donn zakat, sa, oubien nou pe pran zakat, ki bann kiksoz ki inportan pou nou pran an konsiderasion. Ena plizier bann kiksoz, donk nou pou vinn lor la, swiv bien, get nou bann edision bien. Allah subhanahu wa ta'ala donn tofik. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال.